Hello viewers, aji bi moi laga viewers khan ke notun video ekta ani di ase. Aro etu video tu hoise koile bishi interesting laga ekta hobole ase. Aro etu sai kena kunba tu hoise koile ekta khusus kuribole para laga ekta ase. Hala nai de, yate na. Side side de, etu na tukta hali kena ase. Means to, yate para na, ephale, ephale hobo. Aro etu khan to, jaga jaga de grease hali kena ase. Etu tu kile ase koile, tate para ene slip kuri dibole na, ena ase. Aro sabi yate etu khan nishina na, ena ase de. Pathor tu yate para rakhibo. Ha? Aro yate para ena aha tu hoise koile, age te dikhi ase na, tate para olop left side phale turn kuri kena ase. Etu lake tu na, ena ase. Aro etu tu bamboo hali kena ase de, etu bamboo. Aro moi etya khara kura phale tu olop unja ase. Olop manu kiba kuri kena ase. Aro pathor tu yate loading kuribo. Etu pathai dibo na. Etu pathai dia time te yate para tai nijor para jabo de. Kuri kena tate phale para unload kuribo. Etu piche te aro gari tu, daba tu, pathor boga tu, etu opos loi kena ahibo. Banai kena thaka tu etu ekta aro tate ase na, ena ase. So, etya kina kina chuli ase, moikhan ekbar sabo. Malik koa hisab te toh pathor toh tin load nishina thakishe koa. Hoile bi, ek load toh already etu niche phale pohonchai dise na. Aro yate etya bachi kena thaka toh dui load nishina ena bachi kena ase. Etya toh ahibi moikhan etu kina kurina etu chalu hoi na, etu khan ekbar sai sabo. Aro yate para enaka jaise koile gari toh fast na slow ase, etu khan bi sabo. Aro yate para kinaka jai na, moikhan eki logot ekbar sabo. Sabi de, enaka ase. Poila etu moi pathor khan toh ekbar enaka dikhai di ase. Aro under te toh ena ase. Etya gari toh yate ase na. Etya thakai kena aha toh hoishe koile toh opor phale para aha laga ase de. Toh aro yate para ekbar ena dikhai sabo. yate etu kul ghas hali kena ase. Etia gari toh yate para ahibo na, aha time te kul ghas opor jabo. Aro pathor toh tate para tai nijor unload hobo. Aro etu halia na koile toh malik koa hisab te etu kuntu pathor bukhia laga gari ase na, etu biya hoi ase koi. Bishi bhal ase, sabi toh. Etu pura enaka kuri kena ase. Yate ek load para olop bishi hobo nishina ena sai ase. Sabi? Ena ase de. Toh. Yate toh olop up ase de, etu toh. Up ase. Etu part tu toh unja ase. Etu ase pathor namia toh, aru yate para aha toh, etu para opor te jabo na. Etu ena ase de. Hello viewers, aji bi moi laga viewers khan ke notun video ekta ani di ase. Aro etu video tu hoise koile bishi interesting laga ekta hobole ase. Aro etu sai kena kunba tu hoise koile ekta khusus kuribole para laga ekta ase. Aro etu video tu sai kena bishi khushi paise moi tu. Kuntu moi age te etu video tu apni khan opor te olop display kuri kena dikhaise. Aro age te yate kuntu train leg nishina kuri kena tukta opor te pathor rakhi kena 200 feet ena banai kena pathor bi ena loi ja laga bi dikhise. Koa nishina poila maiki khan para kapra bana laga stand kuntu Wanglam te ground te sales kuri kena dikhise. Etu para hi, etu manu para hi, etu aji, etu bi bana laga ase. Viewers, bishi khushi pai ase. Moi khan para etu ekta nohole ekta kam toh mehnat kuri kena kha toh hoise koile moi khan karne bi hunibole bi bhal ase, aro sabole bi bhal ase, aro moi khan karne bi ek side te toh labh bi pai. Ahibi, etia yate kuntu brother ta hudi kuri sabo. Viewers, moi age te koi thaka toh brother toh etu ase. Poila apni laga naam ki ase aro bosti ki ase, apni ekbar ena koi dibo naki? Moi laga naam toh Nokching aro bosti laga naam toh Chingmai. Community hoile Chang ase. So apni yate kiman sal ena yate thaki ase? Ami Tuensang te thaki kena 30 years hoi ase. Etu pathor etu khan manu para bi eni bukhi kena loi jai kena kam bi kuribole paribo. Hoile bi apni iman idea kuribole para aro ek din te dumper ek load nishina bukhibole para toh etu toh manu para naparibo toh. Bishi jon nohoile na. Etu karne apni bi etu kinaka idea kuri kena banaise? Aro etu kinaka kuri kena apni etu ena banaile hobo koi kena na apni etu kunba jaga te dikhi kena etu bana laga ase, etu karne bi ekbar koi dibo. Pathor bukhia laga toh hoile etu koti bi dikhia nai aro ki kam nijor kam hoile bi manu laga kam hoile bi bacha time para aji tak moi hajira jaile bi nijor kam hoile bi kura para moi ki etu khan banabole parise. Aro etu pathor toh hoile uthabole bi napara pathor bi ase. Hoile bi etu moi etia train nishina bana toh hoile toh dangor 10 piece, chotu 20 piece. Etu majot laga 15, 16, 17, 14 enika bi hari kena batai. Hoile bi dangor dangor hisab, chotu chotu hisab enika batai. Aro etu dumper ek load toh hoile ek din te duijon pra jaga pungchibo. Aro enika laga system te etu olop kun toh safe hobo, kun toh manu dukh napabo, aro malik kun toh safe hobo, etu laga bhabana te moi etu kurile enika thakibo koi kena moi first study kuri kena etu kam toh shuru hoise. Enika kuri kena jua kali 10 baji te kam shuru hoise. Etu pathor phukia toh moi ke ekjon mili kena jua kali sham tak ek load unload kuri dise. Etia ek load ase, etu aji less kuri kena kali phukibole bhabana ase. Aro kom se kom ekjon laga hajira toh hoile komti hoile bi 500 ase. Aro etu 10 jon lage dumper ek load phukibole. Toh 10 jon laga hoile 500 each jaile 5000 hobo. Aro 10 jon laga kha loa toh hoile komti hoile bi 2500 toh komti hoile bi kha loa te jabole ase. Ene kurina etu sob compare kuri sai kena kuntu safe hobo koi kena ami etu kam toh banai kena etia etu kam sosta ase de, eneka hoile olop labh ase de. Aro bishi dukh pabole thaka bi ekta hisab te dukh pai de koi kena dunia manu khan ke etu dikhai di ase. Aro yate duijon laga jaga toh hoishe koile hills area ase, up down ase. Toh eni etu kunba toh etu plain pra, plain jaga te khan pra etu nishina kuribole mon hoishe koile tai khan toh kina kuribo lage, ekbar koi dibo. Plain jaga te hoile age te ekjon thakibo aro piche te ekjon thakibo. Ekjon pra thakabo, ekjon pra tanibo. Eneka hoile aro etu olop slip kuribo karne grease lage, grease nohoile Mobil lage, aro nohoile etu pani aha time te bi pani bi use kuribo paribo. Aro grease toh hoile jaga jaga te lagabo, aro Mobil bi jaga jaga te lagibo. Apuni bi service ase na nai? Ekbar koi dibo. Ama khan kun bi service nai koi kena jani di ase. Etu chutu mutu kam kuri thake. Etu hi kuri kena boina aro eni alag laga kam kheti jai ena bi kuri ekbar koi dibo. Hoile kheti bi jai aro manu hajira matile hajira bi jai aro hajira napa time te nohoile pani bishi aha time te din bia hua time te etu kam toh kuri thake aro ami toh etu kam hi nohoi, sob kam kuri, khol banabole bi jai aro CC bana time te bi eni etu khan ase koile etu eni jai. Yate etia moi duijon ke kunba duijon laga video sai ase. Eku kam kuribole najani kena bishi ta bhag thake. Toh aji apuni eman dukh kuri kena aro dimag eman hali kena apuni etu banabole pari ase. Aro etu hi nohoi kena apuni etia koa hisab te toh carpenter, mistri kam laga bi kuri ase na. Etu khan sob kuri ase, bishi khushi pai ase. Toh kunuba alsi kuri kena bohi thaka manu, apuni para ki message ena kobole mon ase? Etu ajikali laga awaz hunile dawai kha bishi jon ase aro alsi hoi kena boha bishi jon ase. Alsi nohoibi aro dawai nakhabi. Dawai kha para toh hoile apni ma baba ke diktar di ase, etu bhabana kuribi. Aro apni sati khan nabisabi. Sati khan bisarile ulta apni phasai jabo. Thousand thousand sati khan ki kuribo? Apni thousand sati khan bisara para toh sector te nohoile, tribe te nohoile, Nagaland te kuntu leadership ase, etu apni laga sati banai lobi. Etia kotha kuribo naparibo, hoile bi ekjon ki bhal ki mon mili kena bohise thakise koile toh apni karne etu hi dangor hobo. Amar laga kam, ki kam hoile bi etu hi moi laga sati ase aro moi laga friend ase. Ami yate ekta dikhabo. Etu toh hoile, etu moi YouTube ki ki eku moi nasai. Phone nohoile bi keypad laga ase. Etu tu hoile manu laga ki ki banai na dikhai le bi ami pabole nohoi. Aro etu dining table ase. Aro etu moi nijor own pra bana nohoi de, etu misa misi nakobo. Etu online te manu pra online tu mangi kena dikhise. Khali sai saise. Sai kena manu pra bana tu hoile moi bi bana sabo koi kena moi bana ase. Hoile bi etia train ja laga, train bera nishina pathor pata tu hoile moi nijor idea, nijor own pra bana ase. So viewers, etia kuntu yate brother pra etu sob koi di kena aise. Apni khan bi etu video tu kun saise, apni khan bi buji kena thakibo koina moi bi ekta ena asha kuri di ase. Aro yate koi aha nishina, aji tu hoise koile kuntu saman banabole parise, aro tai pra idea iman hali kena tai etu khan bostu khan banabole parise. Bishi khushi pai ase. Ekta yate bishi bhal kuri kena dikhia pra moi etu aji video tu moi laga viewers khan ke etu ani di ase. Viewers khan, etu video tu last tak kun hi sai dise, apni khan ke bishi khushi pai ase. Narukhi kena next video te log kuribo. Thank you.